Nasi sisa pun bisa dijadikan makanan penutup ik manis DG resep puding nasi ik satu ini. Nasi memang menjadi makanan pokok bagi sebagian besar masyarakat Indonesia. Layaknya sebuah rutinitas, makanan yang satu ini selalu tersedia dengan fresh setiap hari di meja makan. Tapi pernah enggak sih kamu mendapati nasi sisa yang sebenarnya sayang untuk dibuang? Mungkin itulah yang mendasari asal-usul nasi goreng, pemanfaatan nasi bekas agar tidak terbuang secara sia-sia. Tapi, bosan juga enggak sih kalau nasi bekas selalu berakhir menjadi nasi goreng? Sekali-kali berinovasi yuk. Nasi sisa pun bisa dijadikan makanan penutup yang manis dengan resep puding nasi yang satu ini. Nasi sisa pun bisa dijadikan makanan penutup ik manis DG resep puding nasi ik satu ini. Kamu lagi pengen yang manis dan anget-anget? Atau kamu suka dengan makanan penutup yang sehat dan ekonomis? Cobain deh bikin resep puding nasi dengan menggunakan nasi bekasmu. Ini nih cara buatnya. Bahan-bahan: 350 gram nasi putih, 350 gram susu putih, 75 gram gula putih, 1 sendok makan butter, 100 gram kismis SDT, vanilla extract 1 lemon, kulitnya saja diparut, 1 stik kayu manis. Cara membuat: campurkan nasi dengan susu, gula, butter, vanilla, dan kayu manis. Masak semuanya selama 25 menit hingga semua cairannya sudah teresap oleh nasi. Tambahkan kulit almond dan kismis, aduk rata. Puding nasi pun bisa disantap bareng keluarga.